Kan walking a. Hieng hin. Khung khun. Khing khing. Merry Christmas and Moya New Year. Ni maw? Evangelical Baptist Convention Church a nih. Kan hang fe a nih. Kan walking maw. Kan sawl vang an ta. An lawn in awi deu a ni ngai. Walking khawm an hoi an ni. Crawling an nih. An walking naw, crawling. Khu va khu. An lo mawi chuai chuai ta ni chu. Lamka tieng kan hang walking a nih. Kan fe vat vat an ta. Kan lawn sawt an ta. Clever update. How many kilometers have we covered? Ha? Kilometer 1 le chanve. Kilometer 1 le chanve kan lawn a tin chu. Kilometer. Hi va hi iengkhat mart kha ni aw. Iengkhat mart. V Mart. Kan fe pei ni. Walking hi ṭha. Thlasik lai chu walking hi a hun tawk char. Walking hi maw hun tawk char thlasik lai chu. Thlasik lai khan chu ei ṭha hai kan tawm nuom a maw. Sports rik taluo, tha seng ring tam taluo, ti si hai. Tawk lo chi. Sportsman hai khan stretching ti vel, walking ti vel kha thaw inla thlasik lai chu hun tawk der. Kei hi sapzan ta hi ka ni aw. Keima hian hriat lo ka nei lo. KFC lo in close maw. Lo in close naw sien la chu. KFC kha. Chu fa bang ding. KFC lo in close naw sien chu zuk lut vang ding a na ti. A lo in close a, kan lut ṭep a na, kan lut ta naw de. E, kan walking pei. Walking, walking. Nel ta ro sin. Minute 3 vel chen bak kha. Ṭul lo.